Bam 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 elle. La toux. Doudou, ça me fait de la peine de te voir comme ça. Prends ce médicament-là. Du gin. Du gin. Je mets même pas de gin sur moi. Toi, tu veux que je prenne du... Ça va chauffer ton estomac. J'ai pas besoin de... Laisse-moi tranquille avec tes affaires. Ben, prends celui-là. Prends celui-là. Mais- Là. Du c'est whisky. Du whisky. Oui. Tu as déjà entendu que ça fait... C'est... Wow, pardon. Ah, tu ne veux rien du tout. Eh ben, celui-là, alors. Mais du coup, sur toutes ces bouteilles d'alcool, là, mais maintenant, c'est Aperol. Aperol qui guérit. Non, mais... Non, d'où tu m'énerves? Tu m'agaces. Bon. Ben, puisque tu ne veux rien entendre, prends ça. Ah, du virap. Là, d'où? Là, c'est bien, d'où. Là, le vrai médicament de chez nous. Merci beaucoup, d'où. Ah oui, non, ça, c'est bien. C'est bon. Comme ça, je prends, je vais m'allonger. Ah oui, impeccable. Ah. Ça va te faire du bien. Tout ce qu'ils veulent tous, je vais vous faire tousser. Oh, ben, tiens. Ah, T'as ces tout. conneries, sérieux là. C'est un médicament, ça. Ouais, c'est un médicament, c'est pour ça Bob Marley il a encore envie. Redemption songs. Ça, véritable alcool de rhum. C'est écrit, hein? Alcool de canne, ce qui veut dire alcool de rhum. Ça marche pour Doudou. Papy ne cesse de vous le dire, hein? Traitement homéopathique. Ça marche pour Doudou, ça marche pour vous. Ça marche pour Doudou, ça marche pour vous. Tout ce qu'ils veulent tous, je vais vous faire tousser. C'est. Ah, retrouver la peau. Elle si belle, elle si agile, elle rebelle, parfois fragile, elle fidèle comme l'évangile, elle.